cara memasang drat kuning ini ke selang 5/16. Caranya gini, ini dimasukkan, lalu ini dipanasin pakai korek biar agak lentur. Kalau nggak lentur agak susah masuknya. Lalu ini ditekan, masuk. Setelah ini tinggal didrat ke pompa yang ada dratnya. Bentar. Ini ada tutupnya soalnya. Masuk, drat. Nah, ini pas. Kalau untuk selang yang 3/8 ini harus ini dikurangi, dilebarkan karena ini agak besar. Nah, setelah dilebarkan ini bisa masuk selangnya. Setelah ini tidak usah dipanasin kalau yang 3/8 karena agak besar lubangnya. Ini tinggal masukkan aja. Nah, udah tinggal masuk ke pompa yang ada drat.